Гэта праграма «Вяскоўцы», і з вамі Інна Падрэцкая. Аўтаматызаваная вытворчасць і малако толькі класа экстра. Усё гэта некалькі гадоў таму для работнікаў малочнай гаспадаркі здавалася чымсьці недасягальным. Але ўжо сёння некаторыя малочна-таварныя комплексы ператварылі мару ў рэальнасць. Сярод іх ферма будучыні ў вёсцы Паўдзеткі пад Віцебскам. Сярод работнікаў малочна-таварнага комплексу «Буева» ў вёсцы Палудзеткі даярак ужо не знайсці. Замест іх на рабатызаванай ферме працуюць мехатронікі. Новая, але ўжо не рэдкая прафесія з'явілася, калі ў вытворчасці пачалі прымяняць сучасныя тэхналогіі. На змену вёдрам прыйшлі даільныя апараты, а ручную працу фактычна замянілі машыны. У такіх умовах спецыялістам неабходна не толькі добра ладзіць з жывёламі, але і з тэхнікай і электронікай. Я работаю мехатроником уже второй год. Но моя задача — смотреть за состоянием роботов, ну вот, за подключением коровы, смотреть, чтобы она доилась на все соски. Но если она не доится, сообщать это ветврачам. Но смотреть за ошибками, устранять их. На сучаснай ферме ўсе працэсы кантралюе электроніка. Кароў кругласутачна дояць не людзі, а роботы. Паколькі асаблівасцю мадэрнізаванага комплексу з'яўляецца беспрывязнае ўтрыманне жывёл, да апаратаў яны падыходзяць самастойна, па чарзе некалькі разоў за суткі. У коровы каждой висит ошейник. На этом ошейнике есть респондер, чип, который связывается с компьютером. Компьютер определяет, нужно ей доиться или нет. После этого, если ей нужно доиться, то робот закрывается, начинается процесс доения, идет обработка вымени. После этой обработки вымени начинается подключение доильных стаканов, сдаиваются первые струйки молока, лазер определяет расположение сосков вымени, и начинается процесс доения. Здесь указано номер коровы, сколько ей надо комбикорма на каждый литр молока, сколько она дает молока, каждая доля вымени и процесс сам, сколько минут ей надо на само доение. Аўтаматызаваны не толькі працэс даення кароў. Механічны прыбіральнік, масажоры, клімат-кантроль, вентыляцыя. Штучны інтэлект фактычна самастойна даглядае за жывёламі. За іх станам таксама сочыць камп'ютар. Ён дазваляе атрымаць спецыялістам усе неабходныя дадзеныя. Інфармацыю аб стане жывёл, вытворчасці малака, спажыванні корму і шмат іншага. Мы можем определить не только удой, но также мы определяем физиологическое состояние животного, определяется вес автоматически. Также можно выявить активность периода охоты, чем облегчаем работу осеменатору. Также данная программа и роботы позволяют проводить контрольное доение без участия людей, ну и также облегчая работу всему персоналу. Для меня, как для зоотехника, удобно и намного лучше и проще работать, так как здесь все механизировано. Большой плюс для хозяйства и для как молодого специалиста. Апроч іншага, штучны інтэлект кантралюе і ўвесь працэс кармлення. Карэктуе рацыён у залежнасці ад патрэб каровы, сочыць за рэцэптурай і часам падачы корму. Усё гэта дазваляе палепшыць агульны стан здароўя жывёл, павялічыць малочную прадуктыўнасць і павысіць якасць малака. Кормление у нас трехразовое. Первое кормление осуществляем в 6 утра. Все компоненты загружаем в кормораздатчик, тщательно перемешиваем. У нас сено, сенаж, силос поступает на кормовой стол. Концентраты даем непосредственно в роботе, согласно удою. На кормовой стол добавляем минеральные добавки, также в соответствующем количестве. Все животные расставлены по физиологии. Каждое животное получает свой рацион, согласно удою. Если животное не все концентраты получило в роботе, есть станции докармливания, куда они приходят и получают необходимое количество комбикорма. Для нас важно, чтобы удои сохранить и приумножить. Пераход на аўтаматызаваную вытворчасць дазволіў атрымліваць работнікам фермы малако толькі класа экстра. Штодзённы сярэднясутачны надой у гаспадарцы складае 18 літраў ад каровы. Гэта даволі добры вынік, але далёка не максімум для рабатызаванага малочна-таварнага комплексу. В то время, когда планировалось строительство нового комплекса, значит, мы стояли перед выбором, что же нам все-таки строить, то ли карусель, то ли роботизированную ферму. Ну, и много было сомнений, что роботы — это трудное, что нам тяжело будет освоить, но все-таки пришли к мнению, к тому, что будем строить роботизированную ферму. Робот на сегодняшний день — это то, с чем мы должны работать, и будущее. За прошлый год у нас надой на корову составил 7200. Значит, это, значит, неплохой результат, и есть к чему стремиться, есть будущее, значит, поэтому развиваемся, значит, строимся. Вот планируем тоже еще одну ферму строить дополнительную, чтобы с этой фермы выделить сухостойный скот, который находится в запуске, значит, чтобы можно было увеличить поголовье дойного стада на этой ферме. Хоць на комплексе ўсе працэсы аўтаматызаваны, цалкам роботы не могуць замяніць чалавечую працу. Мехатронікі, заатэхнікі, ветурачы. Сёння ў гаспадарцы працуюць больш за 30 спецыялістаў. Сярод іх як вопытныя работнікі, так і тыя, хто зусім нядаўна пачаў асвойваць прафесію. Дарэчы, моладзь з задавальненнем прыходзіць працаваць на ферму будучыні ў Палудзетках. Камфортныя умовы працы і годная зарплата. Такія прапановы маладыя спецыялісты не могуць не заўважыць. На данную работу меня привела большая любовь к животным. В частности, так сложилось в жизни, что я долгое продолжительное время работала с лошадьми, около 9 лет. И в дальнейшем решила, что надо и работу связать также с животными. Работаю я здесь сравнительно недавно, где-то 2 месяца. Моя работа осуществляется с тем, что я веду две основные программы. Это система идентификации АИС и база КРС. Там вносится вся подробная информация о животных, о их состоянии, передвижении и всех основных моментах. Я очень довольна, что я попала именно сюда. Очень нравится коллектив, хорошие, добрые люди. Малочна-таварны комплекс Буева ў вёсцы Палудзеткі — прыклад сапраўднай фермы будучыні. Менавіта такія гаспадаркі з сучаснымі тэхналогіямі змогуць вытрымаць любую канкурэнцыю. І ў вобласці такія фермы будуюцца.